วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามของผู้จัด เกียรติยศตามโบราณราชประเพณี ข้าพระพุทธเจ้า นายณัฐพงษ์ ขอประกาศราชสดุดีเฉลิม Bhagavato sabbe gacchāmi. Tatiyampi dhamm svākkhātaṃ seva samaṇānañca dassanaṃ svākkhāto bhagavatā dhammo, esa bhagavato sāvakasaṅgho. ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย Evameva ito vinassatu, mā te viyo vivajjantu, vatu ye suppayo